Oh, lo mi bendishoná Señor. Oh, lo mi bendishoná Señor di mi alma. Mi ta invitá pa awe nochi bo tambe wòrdu bendishoná, ruman. Oh, segun bo mira na e krus awe nochi, bo apresiá, rospondé na e yamada, e ta yama bo. Ruman, bo tambe lo bendishoná den nòmber di Señor. Oh, mi ta alabá bo, Señor, mi ta bendishoná bo yamado selestial. Oh, Señor, mi ta bendishoná bo meimei. Ku nos meimei dje biba na meimei, Señor, mi ta bendishoná bo, Señor. Pa bo grasia meimei, Señor. Tur loke tin den mi, nos ta alabá bo i nos ta bendishoná bo, Señor. O Señor. Oh, haleluya. Di bèrdat bo meresé, Señor. Oh, ruman, bo ta kla pa nos bendishoná di Señor awe nochi. Oh, my soul, Señor di mi alma. Laga tur loke tin den mi, Señor, alabá bo, Señor. Bless his holy name, holy name, the name. I will bless the Lord. Oh Dios, nos lo bendishoná bo, Dios. Oh, pa muri na e krus pa nos, nos ta bendishoná bo, Señor. Pa yama nos for di skuridat, nos ta bendishoná bo nòmber. Pa bo yamada celestial mi ta bendiciona bo nomber, Señor. P'e cos tan maraviyoso y excelente cu bo ta bay haci sima aki, Señor. Mi ta bendiciona bo, Señor. O p'e entrega bo bida pa salba nos di peca y condenacion. O p'e maraviyanan excelente, o Dios, cu ya bo a haci. Pero e cos cu bo ta bay haci p'esnan cu tin fe y lo sali nan cas bin scucha bo palabra, o Dios, mi ta alaba bo. Pa move den kurason di hende, Señor. Duna spiritu di fe pa kere bo palabra, Señor. Oh, mi ta bendishoná bo, Señor. Oh, pa entregá bo bida pa salba nos di piká i kondenashon, mi ta bendishoná bo, Señor. Pa e goso, e pas, e speransa ku nos tin den bo, mi ta bendishoná bo nòmber, Señor. Oh, pa tur e bon regalonan ku bo tin prepará pa nos, Señor. Pasobra bo ta rekompensá esnan ku lo buska bo bemente, Señor. Mi ta rekompensá, mi ta bendishoná bo nòmber pa e rekompensa. Bo ta bai hañ'é, ruman. Ken ku busk'é lo hañ'é. Si bo busk'é di henter bo kurason, awe bo ta bai hañ'é. Bo ta bai halsa haltu riba e krus. I segun bo mira na e krus, blessing lo flui den bo direkshon. Lo bo no sali manera bo a drenta. Bo ta sali saná, yen, yen di goso, kadenanan kibrá, liberá, heridanan kurá, ruman yen di viktoria, res, res, relashon ku Dios restourá, relashon ku hende restourá, relashon ku bo yunan, bo pareha, ku bo mes, liber di malesa ku e don di bida eterna, si bo kere. I kere ta mas ku ta obedesé, ta rospondé, Lo bo mira e gloria di Dios. O Dios, mi ta alabá bo, Señor. I bless your holy name. Holy name. Danki, Señor. Aleluya. Duna alabansa awe meinta, Señor, bo meresé. Yes, give him the praise. I'm giving all the praise. Yes, bo meresé, Señor. Pasobra bo ta Dios, nos ta stima bo, Dios. We love you, Lord. We love you, Lord. Nos ta aprecia bo, Dios. Oh, Señor. Bo ta exaltá, Señor. Bo ta riba tur kos, Dios. Nos a halsá bo, Señor. Oh Dios, haleluya, haleluya. I bless, yes, your name. Oh Señor, nos a bendishoná bo nomber. Yes, God. Si e meresé di bèrdat. Skucha alabansa aki tambe. Ta bisa asina tantu. I love this worship, you know. Oh Dios, mi ta alabá bo bemeinto, Señor. Oh Dios, berdad bo meresé tur adoracion, tur alabansa. Bo ta digno, Señor. Ora nos kontemplá loke Bo a hasi pa salba nos di piká i morto, tristesa, doló. Ora piká kousa perdishon, kousa tur nos sirkunstanshanan, Señor. Bo a manda Bo Yu Jesucristo, Señor, pa muri na e krus. I e siman Hesus para ketu i kontemplá loke a pasa na e krus, Señor. I siguramente cosa maraviyoso lo pasa. O Dios, awe meinta, Bo so meresé tur honor i tur gloria den tur siglo di siglo. Amèn, Señor. O Señor, pa entregá Bo bida pa pekadornan miserabel manera nos. O Señor, pa derotá piká, Seul i graf riba e krus ei. I habri kaminda pa bida eterna, Señor. Nos ta alabá Bo, Señor. Pa ora e tempu a yega, nos haña grasia den Bo bista, Bo yama nos pa bin skucha Bo palabra i Bo presente oferta di salbashon na nos. Danki nos por a tende Bo bos, Señor. I mi ta alabá tur esnan ku lo obedesé i lo rospondé den fe na Bo yamado awe pa bin. Lo Bo grita nan duru bin pa Bo hasi algu maravioso den nan bida, Señor. Mi ta alabá Bo, Dios, pa Bo grasia, pa Bo misericordia, pa Bo amor, o Señor, pa Bo pasenshi, Señor, pa Bo cariño profundo, Señor, pa crea nos temerosamente maravioso. Mi ta alabá Bo, Señor, pasobra Bo ta e Dios omnipotente, omnisciente, Dios di tur misericordia, lié pa pordoná, cu a stima nos cu amor eterno, Con ke mira ningun di nos bai perdí eternamente, Señor, i ta yama nos pa salba nos, pa bendiciona nos. No tin otro Dios manera Bo, Señor. Tur honor i gloria sea na Bo den tur siglo di siglo, Señor. No tin otro Dios, ta no tin nomber, den e nomber di Jesus awe lo tin sanacion, lo tin salbacion, den e nomber di Jesus lo tin liberacion. Den e nòmber di tin bidanan nobo for di e krus, segun e wòrdu halsá. I e yama bo nòmber awenochi, ruman. For di e krus e ta bai yama bo riba bo nòmber. I ora e yama bo, oh, haleluya, bo rospondé, ruman. Awenochi lo e yama bo for dje krus. Lo e bisa bo, Bin na e krus, pasobra akinan mi ta bai kanselá bo debe. Mi ta bai bendishoná bo. Mi ta bai salbá bo. Oh, ora e yama bo bin na e krus, ruman, oh, haleluya. Oh, ora bo si bo rospondé, bo ta mira maravia den bo bida. Bo sa awenochi bo no por keda sint'ei. Esnan ku a skucha tur e tempu, bo a skucha tur e tempu, awenochi bo no por skucha via algu tin di yega. Bo no por ta den desobediensia, awe yamada pa bo yega i eksperenshia e poder di Dios. Mira Pablo bisa, e evangelio, e poder di Dios pa salba bo. Oh God, no tin niun otro manera bo Señor, Creador di cielo y tera, laman, fonteinen di awa, Señor. Oh, you're so deserving, God. Oh Señor. Tur e gloria, tur e honor, Señor. Tur e alabanza, Señor. Ni otro Dios sino abo, Señor. No tin otro nomber, Señor, sino e nomber di Jesus. E nomber riba tur nomber. Nos ta declara ora, Señor, bo gracia, bo gracia. We declare your grace. Señor, abo so ta bo se entrega bo bida. Loke bo a hasi pa nos, ningun ser humano por a hasi. Niun hende a muri pa nos pikánan. I si nan a muri pa nos mes, nan morto no por duna bida, Señor. Pero den bo pasobra bo a resusitá riba di tres dia, Señor. Nos konfiansa den bo, ku si nos muri ku bo, entregá nos bida na bo, Nos lo biba bek atrobe. O Dios, Gershton Warden-May, nos ta kla, Señor, avenochi, pa halsa Bo haltu i deklará Bo grandesa, Bo amor. O Dios, duna hende spiritu di obediensia. Ken ku rospondé awe lo mira Bo gloria, Señor. Bo a konfirm'é nan, mi sueño rospondé na Bo yamada di bèrdat, o Dios. Ora Bo yama nan, Lo bo bendishoná no ku nan no sa na unda buta. Cu wende scuchando awe men, si bo rosponde na yamada, haci loke Jesus bisa bo haci, lo bo mira maravilla. Lo bo mira soledad destrui, lo bo mira depresion destrui, lo bo mira ansiedad, preocupacion destrui. Lo bo mira e obranan di diabel destrui. Oh, lo bo mira obra shushinan destrui. Lo bo mira e man di Dios. Lo bo mira e poder di Dios. Lo bo mira manifestashon di maravianan, kosnan grandi. Bo salú ta na kaminda. Bo milager ta na kaminda. Bo restaurashon, bo salbashon, bo pas, bo goso, Señor. Oh, I bless your name. Oh Dios, no tin niun Dios manera Bo. Bo ta asina grandi, asina maraviyoso. Nos ta declara, Señor. Nos ta duna Bo gracia awe, Señor. You are the only one, Señor, bo único Dios berdadero. You are so deserving, God. Tur honor, tur gloria sea na bo awor en den tur siglo di siglo, Señor. Ya no arga, no tin otro Dios sino abo, Señor. No tin otro nomber, Señor, pa medio di kende tin salbacion, e nomber di Jesus. O Dios, bo ta digno di tur adorashon, tur alabansa. Danki pa e kos tan maravioso ku ta hasi siman aki, Señor. Mi ta laba bo adelantá pa e famia ku bo ta restourá. Mi ta yama adelantá pa e hòmber i muher ku ta bin lanta for e tumbá ei bou. E hende ku ta bin saka for dje pos di soledat, di depreshon, di tristesa, di frakaso, Dios. Mi ta laba bo adelantá pa e kantika nobo te duna un hende su viktoria, o Señor. Mi ta laba bo pa un hende ku lo aseptá bo i risibí su salbashon i bo e don di Spiritu Santu, Señor. O mi ta laba bo delantá pa hendenan ku lo wòrdu liberá di tur kadenanan mará, o Dios. O mi, mi ta laba bo pa e aña agradabel ku djawor padilanti, e bida nobo ku di duna hende despues dje siman aki. Na final, nan lo tin bidanan kompletamente nobo, transformá. Bo te kambia lamento den baile i goso, Señor. Bo te kambia bida frustrá den bida yen di goso i viktoria. Bo te kambia, o Señor, bida di pobresa den bida abundante, o Dios. Bo te kuende destruí restauránan kompletamente n'e krus, o Dios. Bo te pordoná pikánan, o Dios. Bo te saka hende for di chikénan di porko asina limpio, o Dios. Pasé bisé a wòrdu matá, nos te rekòrda e sakrifisio, Señor. O Dios, Bo ta bai ekspulsá demonio, Bo ta bai kita man shushi di enemigu, pone riba bida, yu di bo hende ka deklará kos ta riba hende, Señor. Bo ta restorá dignidat, Bo ta restorá balor propio, mi Dios. O Lord, I bless your name. No tin otro Dios sino abo, Señor. You are so deserving, Lord. Danki, Señor, pa bo presencia awe mainta. Biaha mas recorda bo cu nos no tin servicio awe mainta y mi ta dis anuncia bo, mi ta dis prepara e sala, prepara e caminda pa awe nochi. Entonces awe mainta dia so nos no tin servicio, so awe nochi cu ora bo sa di shete bin fo'i tempran pasobra nos ta convenci tambe cu lo tin un sala yen. Dios bendiciona bo. E reproduci mainta aki djadomingo 24. E tempu a yega. E siman a yega. E siman mayó. E ta kuminsá awe ke Domingu di Rama òf di Palma, algun ta bis'é. Entrada di Hesus riba Herusalèm. O kaminda ta prepará pa kumpli su mishon. E siman a yega, e siman di bendishon a yega. E siman ku Dios a bin revelá kosnan grandi den bo bida. E siman ku for di e krus lo flui kosnan maravioso a yega. Siman Santu. Den nòmber dje úniko Dios berdadero. Kreador di shelu i tera laman fontenen di awa. Den nomber di e gran Elohim, e Dios di amor ku entregá su Yu. Den nomber di e Dios Jehová, nos pas, nos salud, nos viktoria, nos goso, nos pas, nos proveedor, nos revelador awe mainta. Den e nomber riba tur nomber, e nomber di Jesus. Esun den kende tin salbashon, tin speransa. Esun ku na su menshon, esun ku a kura enfermonan, esun ku a saka demonionan, esun ku a hasi siegunan mira, surdunan tende, esun ku a bisa mi tin poder pa saka demonio, esun ku a kalma tempestatnan, esun ku a saka hende for di posnan di skuridat, Esun ku a kura lanta mortonan, esun ku tur kos ta posibel p'e. Den su mi ta invitá bo pa e siman aki e ripití e esena ei den bo bida. Bo ke mira e lanta bo di bèrdat, bo ke mira e kura bo enfermedatnan, anto kere Hesus. E siman aki lo wòrdu halsa haltu riba e krus. Nos lo mir'é un biaha mas. Nos lo mira su sakrifisio i segun bo kere den dje mi ke bisa bo, segun e ta wòrdu kondená abo en libertat. Segun e ta bira un hòmber di tristesa abo lo bira un hòmber i muher di goso i pas. Segun e ta bira nada abo lo bira algu mi ke bisa bo. O, segun Dios ta bira kara for di dje, L'e bira kara den bo direkshon i bendishoná bo ruman. Segun Dios ta kita man fo'i riba dje, l'e rèk man riba bo i saná bo den e nòmber di Hesus. O, segun e ta bira e kastigu, lo bo haña pordon, lo bo haña liberashon, lo bo haña pas i goso. Libra bo di kulpabilidat di bo ayera. Oh, segun e ta bira, wòrdu kadenanan di morto ta enser'é. Oh, kadena di bida, lo bo kadena di libertat i bida abundante den Kristu Hesus. Segun e ta muri morto eterno, si bo kere, abo lo haña e don di bida eterna. Oh, segun e ta tuma kondenashon, lo bo tene no tin kondenashon. Pa segun e ta tuma herida i a zwip wòrdu kòrtá di tur banda, mi ke pa bo sa. Abo lo wòrdu kosé, heridá, lo bo wòrdu, lo bo, lo bo wòrdu restourá, bo herida lo ta kurá di tur banda den e nòmber di Hesus. Oh, mi ta invitá bo den e nòmber di Hesus pa awe nochi bo t'ei na inisio dje siman maravioso aki. E ta bai kuminsá poderosísimo ku manifestashon di poder di Dios. Den nòmber dje Spiritu Santu mi ta invitá bo a. E Spiritu di poder, e Spiritu di Dios a bisa, Ora ta bai sostene ki mi tur mundo bo sa e spiritu riba mi aki, bosnan tambe ta risibié, i boso lo ta mi testigunan den Jerusalem, den Samaria, den Judea, pero tambe den e sala di maravia, e sala di milagre, e sala di evangelismo i formashon i transformashon na Radio Delta aki na Kòrsou riba e nochi maravioso aki. O Señor, mi ta alabá bo di bèrdat. Danki, Señor, pa bo presensia awe nochi. Señor. Danki bo presencia be mei inte be mei di nos la gloria pa Señor. Riba bo pueblo, riba bo pais, oh Dios. Den e nomber di Spiritu ku Dios e ku ta presente awe mei inte mi ta invita bo experiencia su presencia. Bo ta scuchando awe mei inte diferencia bo dial Delta FM transmitiendo referencia mulai 92.7 megahertz. Bo ta siguiendo awe mei inte pagina di Facebook Ministerio Ora di Poder atencion. Tin movementu di e momentu. Tin ministerio di e momentu. Nos a bisa bo varios bes, Dios tin su yunan eifonan. Esnan ku no tin niun tou ku ta buskando Señor. Awe ke salba bo. Pero e ministerio ta habrí pa tur hende, no ta importá religion. Nos no ta preka religion, tur hende ta bon biní. Ta un movementu di momentu, evangelio eterno. E bèrdat presente ta wòrdu prediká. Evangelio, e poder di Dios pa salba. I ta p'esei tin kada den tur tou ku mester tende i nan lo bini, nan lo skucha e mensahe di Señor. E angel ta bula mei di shelu ku evangelio eterno pa prediká na tur tribu, sin distingui kolor, rasa, denominashon, status soshal, ekonómiko, bo pasado, bo historia. Bo ta invitá pa awenochi den tur libertat, ruman, yega eksperenshia e poder di Dios. Felismente no ni tur. Página di Facebook, pues, Ministerio Ora di Poder. Página di Radio Delta, 97 FM. Felismente no ni tur. Bo ta den e ora di poder. Awe meinta brevemente asina aki, nos lo no tin servisio regular, pero awenochi pa awenochi tur kos ta kla. Spiritu di Dios ta kla pa manifestá poderosísimo, e unshon ta bai ta poderoso i fuerte, mi ke bisa. Drenta ku konfiansa i fe pa risibí awe bo milager, bo salbashon, bo restorashon, bo bida nobo, bo lágrimanan seká, saká for di posnan di soledat, tristesa i doló. Enfin, pa risibí bo salud, bo sanashon i bo salbashon, den nòmber di Hesus. Aleluya! Mi ta bo sirbidó, obviamente, evangelista, predikador dje palabra, Dòkter Aisha Licenia. Mi ta kompañá pa obviamente hendenan ku lo hasi orashon riba e mente aki pa bo. Nancy t'ei. I na final dje programa obviamente lo mi resa, lo nos ku e lista i lo nos ta presenta tur e nòmber i nos ta resa pa boso obviamente. Djis mi ta duna bo e meditashon breve ku mi a bira invitashon Pa awe meinta bo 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 yega Señor i pidi. I nos lo presenta bo nomber den cada oracion awe nochi tambe esnan cu no por yega. Pero mi ke pa bo sa e programa lo no ta transmiti ke bo tin di yega. Bo tin di yega si ke bo ta yama bo. E bia ke e ta bin cerca bo e ta yama bo bin. Dios bendiciona bo Señor. Papa ke lanta awe meinta ruman enfermo ta mi oracion ku e man sanador di Dios por ta riba bo. Si e malesa tin bo tormenta e ta cronico. Awe ta un nochi di salud mi ta confia Dios si bo tin e fe lo mira e gloria di Dios. Lo bo mira si bo tin fe lo bo mira e gloria di Dios. Ke man di Dios por ta riba bo. Pa abo ke malesa por ta terminal i no tin speransa, pone bo konfiansa den e Dios ku tin ultimo palabra, esun ku a bisa, Mi ta e resurekshon i mi ta e bida, esun ku kere den mi, anke morto bin mes, lo bo biba. Pa abo selebrando bo bida, bo kumpleaño, ku Dios bendishoná bo ku hopi bida, ku hopi salú. Ki dia bunita! I mi gusta bin selebrá awe nochi na pia di e krus. E ta yama bo a bin selebrá bo ai. Bin risibi bo bo blessing na e lugá aki. Bisa nos ora bo yega tambe pa nos orashon speshal ku bo. Dios bendishoná bo di bèrdat. Ku bida ku abundansia. Si bo ta selebrando kualke aniversario ku e éksitonan por sigui. Ku Dios ekstendé bo teritorio den tur área di bida bo prosperá. O pa bo e mente tristu i deskonsolá. Kisas morto di un ser stimá, pèrdida di un relashon, kualke separashon. Mi no sa kiko tin bo kurason kibrá i ta sangra bo e mente. Abo ta yorando deskonsoladamente bo e mente. Abo paden manera Maria, bou di lágrima, bou di tristesa. Abo ku ta lamentando morto, pèrdida, mi si bo ta lamentando awe. Abo kisas paden, manera Maria, ni sali n kere sali bin pafó. Awe mi ke invitá bo, tin un ku ke seka bo lágrimanan. E ta yama bo. Dado momento e palabranan a bisa Maria, e ta yama bo bin pafó. E ta yama bo bin afó. Ora Maria sali bin pafó, El a tende ku su ruman lo biba. El a tende ku den resurekshon ku tin bida. El a haña e mila, su ruman a bin bèk. Awe Dios a bina bo bèk loke muri den bo. E ta da bo bèk loke tin bo ku tristesa, e ta bai kita bo motibu di tristesa i doló. Ta na bo goso, bida, e ta bai lanta bo ruman, lanta bo yu, lanta bo mes, lanta bo speransa. Pero manera Maria, bo mester sali bin afó den e nòmber di Hesus. Ku Dios konsolá, apesar ku no por yega, Dios konsolá. Dios revelá su mes na bo si bo sali bin. E tema di siman aki ta, E ta yama bo. Dios bendishoná bo inmensamente. Pa abo bo meinta, pa abo bo meinta, pa abo bo meinta ku lanta kisas mará na kadenanan. Bo sa bo tin lucha kontra bo mes. Bo tin kadena di pasado, bisio, adikshon, bo tin un karakter ku bo mes no ke. Kabinda kosando tristesa, doló. Bo no ke ta asina aki mas. Bo no ke ta e hende skèrpi, kibradó aki mas. Bo no ke ta hende yalurs aki mas. Bo no ke ta embisiá aki mas, ka destruí bo. Awe mi ke bisa bo e ke hasi bo liber. E ta yama bo pa duna bo libertat. Asina alabansa ta bisa. E ke duna bo, si bo kere Dios, bo tambe lo ta liber. Manera e hòmber mará na kadena lo bin basha bou dilanti Hesus, el a su libertat, bo tambe e ta yama bo. Bin manera bo ta ku kadena, ku bo bisio, ruman. Bon bo drecha bo bin serka Hesus, bin di manera bo ta, pa bo risibí poder di dje pa diferensha. Oh, pa abo weme di un tormenta, tjende weme bientunan ta kontrario, awa ta bati kontra bo embarkashon. O bientunan ta fuerte. E bientu ta kontrario. Ruman, bo no a spera asina aki. Bo ta den un warwarú formal. Emoshonalmente bo ta den un warwarú. Bo no sa di ki bo sinti ni ki bo pensa. O un notisia ku a kibrá bo, ruman. Awe mainda bo finansieramente bo ta den un warwarú kos ta bruá. Den bo relashon di pareha kos ta bruá, ruman, kos ta kompliká. O mi sa den ki área di bida awe mainda kos ta kompliká pa bo. Pero bo ta den presensia esun ku a bisa rèk su man i bisa silensio i tur kos obedesé su bos. O pa abo awe mei den e pos di soledat, tristesa, enan ke bashí ei, awe ke bisa bo, Mi ke duna bo un fuente. Mi ke duna bo un awa pa nunka mas bo haña set. Pasobra nos papia nestan tambe ku tin tur loke mundu ki por duna. Bisa mi ta fet nun di e deskripshon anterior. Mi ta ok, mi tin salud, mi tin mi yunan, mi tin esaki, mi tin esaki. Pero ruman, tin un kos ku bo no tin. Bo bida no ta bo propiedat, e ta di bo. Kualke momento bo wòrdu tumá fo'i bo. Pasobra kuantu hende wòrdu sorprendé ku malesa, ku kanser. Anto sigurá bo bida den Cristo Hesus. Pero mi ke pa bo sabe tambe, bo tin tur kos, ma lo keda un bashí. Pasobra nos ta kreá pa relashon ku Dios. Nos ta kreá pa komunikashon ku Dios. Pa Dios por demostrá su amor, nos por komprondé i respondé bèk na Dios. Oh, awe mente mi ke invitá bo pa bo eksperenshá e poder di Dios. E ta bira un fuente brota di bida eterna. Ka. I pa tur sirkunstansia otro ku mi no a menshoná awe meinta, pa bo tumba e bou ku Dios lanta bo awe meinta. Pa abo ku un tempu a sirbi Señor, mi ta hasi un yamada partikular awe no awe meinta. E no ku un tempu a sirbi Señor, Señor a yama bo. Pero na kaminda, lucha kontra tiempo, debilidat, òf bo sa pruebanan, tèstnan, desepshon, mi sa kiko a stroba bo pa stòp di kamna ku Señor. Ta tempu bo renobá bo pakto ku Señor, renobá bo relashon ku Dios. Mira kosnan maravioso. Mi ta invitá bo tambe na e siman di rekonsiliashon ku Dios, di drecha bo asuntu ku Dios. Tan tempu ta nuá ku e na bo, bo no ta risibí nada di dje. Ma ora bo ta rekonsiliá ku Dios, Hesus ta bira e brug ku ta hasi na bo akseso na tur loke Dios tin pa bo. Dios bendishoná bo, amén. Di ki bo por spera? Mi ta bira bo brevemente awe dis e meditashon, e aperitivo, anto awe ta bita, ta bita un desayuno, awe ta bita un sena speshal. Ta bita un sena speshal awe nochi. Pero mi ta da bo for di awor mi ainda e aperitivo. E liña telefòn awe mi ainda ta, mi ta na bo e e e e aperitivo aki. Awe mente ke puntra bo. Awe ke puntra bo simplemente. Kisas esnan ku no, esnan ku no por yega awe. Pasobra nos resa ku bo, pero esnan ku no por yega awe. E ta puntra bo, mi ta yama bo. Ora e yama bo, ta posibel e pregunta aki, Kiko bo ke mi hasi pa bo? Ora bo lanta bini pa puntra bo, Kiko bo ke mi hasi pa bo? Awe meinta mi ta pone tres liña di orashon den e siman santu aki, den e siman di maravia di milager aki, den e siman di restorashon, di salbashon. Awe mi ke bo bisa Señor, awe meinta aki nos tin tres tumbo di orashon. Si bo kere Dios, si bo por yega, yega. Mesan ku ègt ègt no por yega, yama awe meinta, nos lo resa pa bo. Awe si bo ta kere ku Dios ta fiel, e di sabi ku tur ku ta bini mester kere den bo kurason ke ta rekompensá bo búskeda. Mi ta pone tres liña di orashon awe meinta. Awe pregunta ta esaki, Kiko bo ke Señor hasi pa bo e siman aki? Anto lo bo resa ku bo den e nòmber di Hesus, si bo kere, lo bo mira e gloria di Dios. Hamas hende binse ku Hesus, kai na rodia, suplik'é, rog'é, Señor, tene kompashon, tene miserikòrdia di mi, ku Señor no intervení. Awe si di henter bo kurason bo busk'é. E ruman ki lo hasi orashon ku mi, mi ta konfia Dios ku den e siman di sanashon, di restorashon aki, e siman di salbashon aki, e siman di hustifikashon, e siman di santidat, santifikashon i santu aki, bo bida wòrdu transformá kompletamente. Mi ta pone tres numero di orashon pa for di awor. Na final nos ta bay reserva bo peticionnan den e sala aki. Mi ta invita e tres rumannan di bay awe lo ta den e studio aki. Nos lo resa pa bo den e nomber di Jesus. Nos ta confia Dios pa milager. Mi ta pone e tres e pregunta awe mi ta kico bo ke pa haci pa bo? Y despues lo mi drenta awe mi ainta e ora ey e nos a ban check e tres numbernan pa bo yama. No keda sin yama awe. Awe ki bisa mi ta mi ta e di e di esnan cu ta bin mester kere. Ku e ta rekompen e di tur loke boso pidi den mi nòmber. Si dos di boso bai, dikon su no ta kere? Bo sa dikon nos a mira tantu milager? Nos no ta kere Dios. Awe kere su E di, Si boso dos bin di akuerdo i pidi kualke kos, mi ta hasié, pa mi nòmber keda glorifiká. Awe pregunta ta, Kiko bo ke e hasi pa bo e siman aki? Mi ta bai chèk e tres numero awe meinta. Awe ke bisa bo mi ta bai hasi diferensha marká den bo bida. Mi ke drenta, laga mi drenta den bo kas. Laga mi drenta ta e mensahe awe meinta. O Señor drenta ku bo presensia. Mi ta bai chèk. Bo presensia ta tur kos. Spiritu Santu di Dios. Sea bon bini. Sea bon bini. Spiritu Santu di Dios. Bin move. So mi ke bai no. Mi ke bai. Te ora bo revelá bo mes. Oh Dios, bo presencia ta tur kos. Spiritu. Ma awe di sa si bo tin fe, lo bo mira e gloria di Dios. E ta yama bo pa hasi un kos maravioso den bo bida. Awe prome mi ta bini na bo e meditashon den momentonan aki, pero awe mi ke bo yama e tres tumbanan aki. I bo ta bisa Señor, bisa ruman, kiko bo ke Señor hasi pa bo e siman aki? I kere Dios ke ta bai sosode den e nomber di Jesus. Si bo kere Dios, lo bo mira e gloria di Dios. Sin fe ta imposibel agrada Dios. Esnan ku ta binse ku e Señor mester kere ku E ta i E ta rekompensá esnan ku busk'é i yama riba dje. Mi ta da bo tres number awe mente, mi awe bo awe bo mester por drenta. E numbernan, tres bia ocho skibié, tres bia ocho sero un 20. Kiko ku bo tin mester awe su sta na liña? E siman ke ta sensibel, el a bin abou. El a bin, Dios a enkarná pa pa kompadesé, pa sinti nos. E e El a tuma nos pik, E por identifiká ku nos debilidatnan awe. Kiko bo ke? Awe ta na liña. Tres bia ocho sero un 20. Skucha tres numero awe meinta. Tres bia ocho sero un 20. Ocho seis nuebe 21. Nos usa e tres numero so awe meinta. E numero ku bo tin awe meinta. Tres bia ocho sero un 20. Ocho seis nuebe 21 50. I skibi di tres numero. Bo no sinta familiarisá kuné. Tre ocho seis ocho. Nos mes double check e numero. Ocho seis ocho. Nos double check sigur sigur. E di tres numero awe meinta. Awe ta tres. Tata, Yu, Spiritu Santu. Kosnan grandi. Oh, mi ke bisa bo. Things are gonna happen today. Kos di sosodé den e nòmber di Hesus. Sí. E number ta ocho seis ocho, ochenta i ocho, nobenta i dos. Tres numero awe meinta pues. Ocho seis ocho, ochenta i ocho, nobenta i dos. Ocho seis ocho, ochenta i ocho, nobenta i dos. Awe, no duda, dis kere Dios. Bo ta bisa, Oh. Mi tabata sa ku Dios asina fiel. Purba mi di wak si mi ta fiel. E di m'a hura na mi mes ku tur loke m'a primintiu mi ta kumpli. E di si boso bini akuer mi ta hasi, awe ke bisa bo. Ocho seis ocho, 88 92 i tambe number tres bia ocho si lo kuminsá yama ora aki mes mientras mi ta bin naba awe meinta. E meditashon pa awe meinta. Danki pa bo presensia, Señor. Danki pa bo gloria, Señor, bo presensia meimei di nos. Bo ta aki na awe meinta, Señor. Obviamente mi ta edita for dje buki di San Marco. Mi ke medita ku bo obviamente riba e historia aki. Notabel ta ku e historia aki segun Scritura. Di homber aki ta riba e dia ku tabatin entrada di triunfo. Dus e historia aki, ora bo analis'é, ta nos den Marko dies òf bo ta den Mateo 20 òf Lukas 18, e historia aki ta presedé, e ta promé ku e entrada di triunfo. Entrada di Hesus den Jerusalèm, pues Domingu di Rama, kaminda Hesus ta drenta pa drenta e siman, e siman di viktoria. To riba e dia ei mi ke bo tende e historia aki awe mainta. Ruman, atenshon, atenshon! E Beibel ta bisa nan a yega Jeriko. I ora Hesus huntu ku disipelnan, mi ta papia obviamente e tema ta e ta yama bo. E tema ta obviamente e ta yama bo. Beibel ta bisa riba un dia manera awe. Riba un domingo di rama e ta drenta Jeriko. I huntu ku disipelnan un multitut tabata sali for di Jeriko, tabata tin un pida, nan tabata yendo rumbo pa Herusalèm. Nan ta sali Jeriko, Beibel ta bisa, i nan ta sali Jeriko rumbo pa Herusalèm kaminda e ora ei entrada di triunfo ta bai ta, domingo di rama. I Hesus ta sali ku su multitut pa bai pa kuminsá e siman di penitensia, siman di sakrifisio. E ta bai kuminsá, e ta bai riba e promé dia di e siman mayó. I Beibel ta bisa e ta sali Jerikó i tabatin un pidó limosna siegu ku yama Bartimeo, yu di Timeo, e tabata sintá kantu di kaminda. O, awe meinta, Hesus ta deliberá, Hesus ta desidido. Ora e skohe pa pasa un kaminda, pasa un kaya, pasa den un bario, Ta pasobra e sa ku tin hende mester di dje, pasobra e sa di su kondishon. I Beibel di Hesus tabata sa di e hòmber aki, i el a proponé pa pasa den su direkshon. Ken e hòmber tabata? Un hòmber siegu. Un hòmber siegu. Den e tempu ei bo ta mira den mas abou tambe, mas mas bo ta mira abou tambe. Un hòmber siegu sintá kantu di kaminda. El a kai afó for di kaminda. O, den e tempu ei si bo ta siegu òf bo nanse siegu, ta komo si fuera bo tin un maldishon riba bo. Ta wòrdu konsiderá ku bo hasi un kos robes òf bo mayornan, bo ta manera un hende maldishoná. Destiná pa pidi limosnan e un bida di miseria, un bida di rechaso. Tin bia mayornan mes por laga bo pa kuenta. Algun di adulto bo no ta bira, pero ku hende awe fe chikitu bo pasa rechaso, abuso. E hòmber aki segun e ta krese mas i mas tentamentu di bully. Un hende destiná pa hiba un bida di miseria, di pobresa. Si N ta kanti kai pa den un limosa na mi kos ku man na lait i mi ta pasa klap bo man pa un hende awe mente den nesesidat. Pero un hende awe meinta su balor propio ta te na suela. El a tende tantu palabra duru, Bo ta malu, bo ta esaki, bo ta esaya. Drechi pa bo, bo ta sufri, bo mester hasi un kos robes. Un hende ku su kurason ta kibrá. Un hende kanti kaminda. El a pèrdè su famia. El a pèrdè tur kos. Sintá einan den miseria. Un hende ku pèrdè su salud, su bista, e ta sintá kantu di kaminda. O e ta tende otronan si kos a bai bon ku nan. Un hende ku awe meinta bida trata bo hopi duru. Un hende ku pasa den hopi kos den e bida aki. Un hende rechasá kisa pa un bisio ku bo tin. Diskriminá pa bo koló, bo aspekto kisas. Kasá bandoná bo pa otro pasobra bo a keda kantu, bo a keda na banda. O bo a dis bira un tiki gordo, bo a yena un tiki, bo a bira flaku, a bandoná bo. Awe meintu un hende kisas bo a kai afó. Bo a keda na banda, bo a bira un drop out. Na bo no por a sigui bo skolnan Yahweh. Pasobra bo no tin bo titulo, bo no tin bo skol, ruman. Bo sa ku bo por, bo ta ta por. Pero kisa bo mayor no por a paga pa bo, bo tambe keda kantu di kaminda, bo no tin papel. Yahweh, bo trabou ta simplemente minimum loon. Bo no a termina bo estudio. Bo a kai for di e sistema. O bo no por a sigui. E bida ta tabo inmensamente duru, bo no tin trabou, bo tin e difícil, unda ku bo buska bo ta tende no. Ta komo si fuera bo tin mala suerte, den e tempu ei ta konsiderá ku bo tin mala suerte, un hende bisa obviamente mi no ta komprondé, puntrando dikon ami ta siegu, e hòmber ku yen pregunta, yen kompleho. Pero danki Dios e dia ei, un domingo di palma of rama, Hesus ta pasa. I awe mi ke bo bo tende ku un bia mas, un bia mas Hesus ta pasa. Un bia mas Hesus ta pasa. Hesus ta pasa. Ora e hòmber ki a tende ku ta Hesus di Nazaret tabata pasando den su direkshon, e di un momento el a tende di Hesus ku el a kura otro siegunan, el a hasi lamnan kamna, el a hasi siegunan mira. El a duna hende speransa. El a kura hende ku a pèrdè mamanan ku a pèrdè nan yu ku tabata yora desesperadamente. El a lanta yu di un muher biuda. E hòmber ke tende ku Hesus di Nazaret ta pasa. E hòmber ku a lanta Lázaro riba di kuater dia di morto. E hòmber ki a tende ta esun ku a kambia awa den biña, ta esun ku a pone man riba muchanan i nan a wòrdu saná, ta esun ku a restourá hende su nòmber, nan reputashon, ta esun ku a reprendé demonio su trabou shushi, ta esun ku a destruí obranan di diabel. El a tende ku Hesus di Nazaret a pasa. Awe mi ke bisa bo, e Hesus ei ta wòrdu halsá den e sala aki. I e ta bai ripití e hazañanan e hòmber ki di, Mi tin mester di dje. Mi tin mester di esun. Ta esun ku a duna un muher den soledat, un muher ku sed den su alma. Un dia el a duna e awa bibu. E muher aki su nòmber a kambia, su reputashon a kambia. Ta esun ku a saka un muher di prostitushon. E hòmber ei ta pasando awe mainta. El a pasa e dia ei. O ta esun ku a kalma tempestatnan. E hòmber ki ta Hesus di na, esun ku a rèk man bientu a tende su bos. Ta esun ku a reprendé demonio, bis'é sali. Ta esun ku a lòs hende mal. E di, Esaki ta mi chèns. Esaki ta mi chèns. El a kuminsá grita, Hesus di Nazaret! O Yu di David, tene misericordia di mi. Awe mainta, mi ke invita bo tambe yama n'e numbernan awe mainta, personanan den kualke sirkunstansha ku mi por a menshona awe mainta. O un ku mi no a o wende mará na kadena awe mainta di bisio, di adikshon. Un hòmber a tende ku Hesus ta pasa, e ta biba den e grafnan, den morto e tabata biba, mará na kadena, kòrtando su mes tur banda, heridá. El a tende ku Hesus, el a kore bin basha dise ku Hesus. A musa grita ku Hesus, tene miserikordia di mi. O tabata un domingo di rama. Hopi hende a rouse. Nan a rouse. Bis'é, Keda ketu, ambo. Keda ketu. Awe mira kua bos ta bisando bo no buska Hesus. Kua bos ta bisando bo no bai. Kua bos ta bisando sta grita, sta yama. Por tin un bos den bo of pafó di bo a bisa bo sta kansa hende. Awe mente ruman bo ta kansa i karga. E homber keda grita mas duru. No ta bon Bijbel ta bisa, ta menciona su nomber y yu di ken e ta. Hesus sa ken bo ta awe. Hesus sa ken bo ta. Amos a grita mas duro. Nan a rouse, nan a keda rouse. Awe ruman grita. Mi ke invita bo tambe, no ora ki ku hende ta pensa di bo. E Bijbel ta bisa e homber aki ke el a hasi? Entre mas nan a rouse, el a kuminsá grita mas duru. El a grita mas duru, O awe, mi ke bo sa, esnan rondó di Hesus ta rouse. E multitut ta rouse. Awe no wòri ku hende, ruman. No wòri kiko nan lo bisa di bo. Oh, awor ta misa ta bai. Awor ku bida batié. Awor ku kasá bai lag'é. Awor ku malesa batié. Aw, awor, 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 awor ta buska Dios. Stòp di wòri kiko hende ta bisa awe meinta. Stòp di wòri kiko hende ta bisa awe meinta, ruman. Dal bo gritu. E hòmber ki di, Hesus, tene miserikordia di mi. Atenshon, atenshon ora bo yama. Yesus a keda para. Awe mente el a para se kabo. El a para den sirkunstanshanan awe mainta. Mi no a bisa bo Hesus ta deliberá. Bo no ta skuchando pa kasualidat awe mainta. Ta Señor a hasi bo para na e stashon aki. Tin hende awe mainta skuchando pa promé bia asta. Mi no sa ken bo ta. Ma Señor ke ministrá na bo awe mainta. Abo stashoná na 92.7 FM awe mainta. Bo ta un di su karnénan. Beibel ta bisa mi, Su karnénan ta tende su bos. I Hesus a para. Awe mente el a para pa atendé bo kaso. P'esei yama riba dje, l'e para. Awe mente mi sa kua ta bo nesesidat. E hòmber ki ta siegu, e hòmber ta tristu, e ta kibrá, e ta humiyá, e ta desesperá, e no tin salida. Ki bida mas tristu, frustrá, e no por, e ta tende de papia di kon bunita e dia ta, ma e no por mir'é. E no por mira futuro, e no por soña. E ta tende, ey, awe tin un weer nice, ey, mira, e no por mira nada. Su mundu ta sukú. Tu hende awe meinta, bo tampoko por mira futuro mas. Lusnan a paga den bo bida, lusnan a paga den bo matrimonio, lusnan a paga den bo goso, bo bida mes a paga ruman awe meinta. Pero mi ke pa bo sa, Hesus a yega. Hesus a para kaminda bo ta. Hesus di, Yam'é. Yam'é. Atenshon, tabata un domingo di rama. Hesus di, Yam'é. Yam'é bis'é bin akinan. I nan a bai serka e hòmber. Siguramente disipelnan a bai na bis'é, Skucha bon, skucha bon, skucha bon, atenshon, atenshon, e tema dje siman aki, Tene kurashi, lanta, e ta yama bo. Oh, haleluya! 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 Ta p'esei e tema aki, E ta yama bo. El a mira bo sufrimentu, El a mira bo doló, El a mira bo angustia, El a mira bo lágrimanan. E sa bo nòmber, Ester, E sa bo nòmber, Maria, E sa bo nòmber, Wina, E sa bo nòmber, awe mainta. Mi sa konta bo nòmber, Jana. Ken ta bo nòmber? El a mira bo. Yu di ken bo ta awe mainta? El a mira bo. El a para ketu. E di, Nan a bai bisa e hòmber, Tene kurashi, e ta yama bo. E ta yama bo. I ora Hesus yama bo, ruman, ora Hesus para ketu i yama bo, manera bo mente ta para ketu, e bisa bo para ketu, mi ta yama bo. Djakinan e tema e siman aki, pasobra ta un domingo di rama, Hesus a bisa e hòmber aki, Bin, e ta yama bo. E hòmber aki wak su akshon. Mes ora el a bula lanta, el a benta su mantel un banda, el a bula riba, lanta bai serka Hesus. Oh ruman, e di mi, no ta importa mi kiko hende bisa, el a kita mantel. E di mi ta kita tur loke ta stroba mi. Sinta e bou lorá den su mantel, mi ta magina mi, e homber ke kita tur kos. Awe, no laga nada stroba bo di bin serka Hesus. Min sa kon el a basiá na mira, pero el a tende Hesus di e ta yama bo. Hesus mester bis'é, Hesus mester a bis'é, mi ta magina mi, danki Dios ku e ta tende awe meinta. I fe ta bin dor di tendementu. Nan di e ta yama bo. E hòmber a benta mantel, el a lanta bai serka Hesus. I e Beibel ta bisa el a lanta bai bula riba, bula riba bin serka Hesus. I ora Hesus a mir'é, Hesus a kontest'é, ora bo rospondé na su yamada, Hesus ta puntra bo e pregunta aki. I awe mi ta e pregunta ki a sirbi ta bisa bo awe nochi tambe. Kiko bo kier mi hasi pa bo? Kiko bo ke mi hasi pa bo? Awe meinta, awe nochi bo tambe rospondé na su yamada. E pregunta ta, Kiko bo ke mi hasi pa bo? O, ora e yama bo, ta pa hasi kosnan maravioso, ta pa restourá bo bida, ta pa destruí obranan di diabel riba bo bida. Ta pa restorá bo famia. Ta pa duna bo bista bèk si bo mira kos ku bo bo no a mira promé. Pa mustra bo bo bendishon. Pa mustra bo lus na final dje tùnel. Pa duna bo bo bida bèk. E hòmber aki su bida bèk, su dignidat a bin bèk. E hòmber aki e mester pidi limosna mas. Ta pa pa bo stòp di pidi limosna. Pa bo sa biba un bida amargá, sufrí, heridá, humiyá. Ora e yama bo ta pa restourá bo. Kiko bo ke mi hasi pa bo? Oh, ta pa duna bida nobo, ta duna speransa. Oh, awe meinta e ta yama bo e domingo di rama aki, e ta puntra bo. Kiko bo ke mi hasi pa bo? Lanta bin na Hesus. E siman su rekordá ke ta n'e krus. Awe ta bo bin na pia di e krus. Bin den e sala ki kaminda awe nochi e su presensia ta aki. L'e ta halsa haltu riba e krus. I si bo yega awe nochi nos orashon ta kiko e ke pa bo hasi pa bo. I si bo kere Hesus. I bo rospondé, bo ora el a tende, el a rospondé, el a yam, lanta bai. Ta p'esei awenochi, ta p'esei e mensahe awe nos a bin transmitié, pasobra bo tin di lanta bin. E hòmber lanta bin, Beibel ta bisa bo, e hòmber di rabino, Mi ke rekobrá mi bista, mi ke mira, mi ke bo kita loke ta kousando mi doló, mi ke restourashon. Mi ke mi heridanan kurá. Mi ke mira kosnan maravioso. Mi ke mira kosnan ku otro papia di dje. Mi ke mira bo blessings. Mi ke mira lus. Mi ke mira speransa. Mi ke mira mi yunan. Mi ke mira mi pareha bèk. Mi ke mira mi bida nobo. Mi ke mira, Señor. Mi no por keda den skuridat. Mi ke mira goso. Mi ke mira loke mi a tende otro ta papia di dje, o Señor, ora nan a topa bo. Mi ke mira bo gloria. Mi ke mira bo kara, Señor. Mi ke mira bo obranan, o Dios. Mi ke mira. I Beibel ta bisa, Hesus a bis'é, Bai, bo fe a salba bo. Atenshon! Awe mi ke bo pone hopi atenshon, si nunka bo pone atenshon, pone atenshon. Ki Hesus a bis'é? Hòmber, bo fe a na promé lugar salba bo. Ta p'esei promé kos ku Dios ke duna bo ta bo salbashon. Salba bo di, ta pensa e krus ta pa salba nos di morto eterno, di kondenashon. Pasobra final di kuenta ku bista òf sin bista ruman, final di kuenta ku òf sin sèn, ku òf sin salud, riku, pober, blanku, pretu, grandi, ku sèn, ku título o sin título, nos tur ta terminá den graf. I e rason dikon Hesus a binta pa salba nos di e miseria di morto eterno i ta esei ta e siman aki. E ta muri na e krus. Pero tende Hesus aki, bo fe a salba bo. Kiko e hòmber aki su fe? Kon su fe a demostrá? El a tende ku Hesus ta pasa. Anto fe ta bin dor di tendementu. I bo tambe a tende awe meinta. Ku Hesus ta bin pasa, Hesus ta akinan, e ta ora alsa riba e krus. E hòmber a tende. P'esei danki Dios pa e don di tendementu awe meinta. Pasobra Beibel su konekta, el a tende ku Hesus ta pasa. E di ora Hesus ne bo fe. Ora el a tende, ma tendementu so no ta basta. Fe ke mende bo ta rospondé na loke bo a tende. Señor di kuné el a tende ku Hesus ta pasa, Hesus di kuné, E ta yama bo, bin! E hòmber a lanta bai. Ke men di fe ke men bo ta rosp tin un akshon di fe. Ta ora e muher ei a lanta bai tòch e zòm di bistí di Hesus. Tabatin un otro siegu, Hesus ku si bo bai Siloam, laba bo mes na e lugá ku mi manda bo, lo bo bin ta mira. Si e hòmber ki no a lanta bai serka Hesus lo no a bin ta mira. Si e hòmber no bai Siloam lo no a bin ta mira. Si e muher no a lanta tòch e zòm di p'esei fe bo ta tende pero bo ta akshoná. Bai serka Hesus i awe ki bisa bo, bin n'e fuente. Bin n'e sentro di milager. Bin kaminda wòrdu halsá. I Beibel ta bisa, mes ora el a wòrdu salbá, su fe a salb'é, i mes ora el a rekobrá su bista i atenshon, el a sigui Hesus. Awe, e ta bai rekobrá bo, ta bai rekobrá tur loke bo a pèrdè. E ta bai salba bo na bo salbashon, pasobra bo a kere den Hesus komo Salbador. Pero banda di salbashon, e ta bai duna bo tur loke bo a pèrdè. Bo ta bai rekobrá bo salud. Bo ta rekobrá bo bista. Bo ta rekobrá bo famia. Bo ta rekobrá bo amistatnan. Bo ta bai rekobrá bo pas. Bo ta rekobrá bo soñonan. Bo ta rekobrá bo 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 dignidat. Bo ta rekobrá bo balor, ruman. Awe mi ta bo kere Dios, lo bo mira e gloria di Dios. Awe mainta, p'esnan ku di ningun manera por yega, pero awe bo tende ku Hesus ta akinan, i bo ke pa awe nochi bo ta den e orashon, pero awe mainta mes mi ta resa pa bo, pero awe mainta ki manera e mainta di aki mi ta bin resa pa bo na final. Awe mi ke bo yama e tres numbernan ku nos tin den orashon. Awe e ta yama bo e pregunta dje ta awe. Kiko bo ke mi hasi pa bo? Awe mi a entendí ku bo kontest'é. Awe bo ta kontestá dor di yama e tres numbernan aki. Awe nos bai resa ku fe awe, bo ta mira milager, bo ta mira maravia. Yama e tres numbernan awe mainta, tres bia ocho sero un binti, tres bia ocho sero un binti, ocho seis nuebe binti un sinkuenta. I tambe ocho seis ocho ochenta i ocho nobenta i dos. Wou mi ainda ke bisa bo mi ke hasié pa bo. Un otro okashon kaminda Hesus ta yama hende afó. Mi ke bo komo den ora e yama bo, bo ta kòrda na un otro okashon, awe mi ainda abo ku ta kanti kaminda. Abo ka identifiká ku e historia aki yena bo nòmber, na lugá di Bartimeo yena bo nòmber obviamente, yama e rumannan. Yama obviamente, dal bo gritu ruman, dal bo gritu obviamente. Un biaha mas, ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. Pasobra nos lo resa pa bo awe nochi, abo ku no por yega nos lo resa pa bo. Pero tur ku por yega bo tin di lanta yega, pasobra esei ta fe, fe ta tende i rospondé. Si bo bo fe ke ba ba grita, ba tende ku mi ta pasa, ba tende ku mi te, ba tende, fe ta bin dor di tendementu. Ma tende, anto bo tambe a tende invitashon. Anto laga mi na bo invitashon awe, ba tende, tende. Si bo lanta bin ku fe, sobrá tende aki, tende. Tende, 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 tende. Ate ta yama bo, ate ta yama bo. E regalo celestial. E ta yama bo. Ministerio Ora di Poder i Radio Delta en konekshon ku Siman Santu, Siman Mayor binti binti kuater ta invitá bo na un siman poderoso di alabansa, di orashon, di sanashon, di salbashon i liberashon titulá E ta yama bo. Kada anochi i mainti segun Hesus ta ser halsá riba e krus i bo mira na e sakrifisio na e krus i aseptá su yamada, lo bo sali konvensí ku E ta yama bo. Pa hasi bo mira kosnan grandi i maravioso i risibí bo milager. Pa seka bo lágrimanan, duna bo konsuelo i liberá bo di soledat i tur otro kadenanan. Pa restourá i yena bo bida, bo famia, bo salud, bo finansa i bo soñonan. Pa duna bo salbashon, goso, Pas, speransa i riba tur kos, bida eterno. Bo salbashon. E magno evento aki lo tuma lugá kuminsando djadumingu anochi Ate ta den yama kuater di bo. mart di shete ora i diesinku pa ocho ora i kuarenta i sinku i lo sigui tur anochi te ku Biernes Santu, ku eksepshon di djamars anochi. Djasabra 30 di mart i djadumingu 31 di mart, Pasku Resurekshon lo ta di dies or di mainta pa diesdos or di merdia. E lugá lo ta e Sentro di Formashon i Evangelismo na Radio Delta, na Kaya Kolonel Kai Winkel number trin pegá ku Marina Kazerne. Orador lo ta Evangelista Dòkter Aisha Licenia. Entrada lo ta kompletamente grátis. Djis bini ku fe. Respondé. Bini ku speransa. Sali bo bin. Bin ku kurashi. Yes. Bini manera bo Oh, ta, sí, pasobra pa Señor. medio di su heridanan bo Aleluya. ta kompletamente kurá. Aleluya. E ta warda Aleluya. bo, nos tambe ta warda bo. Oh, el a yama bo, el a yama bo. Bo tende dikon el a yama bo, bo tende ku el a yama bo, obviamente el a yama bo. Bo komprende mi sa bo ku el a yama bo, bo komprende awor mi sa bo el a yama bo. El a yama bo, ruman. Oh, el a yama bo awe mente, ruman. Na e momento ku awe mente el a yama bo. I tur ku a tende su bos i no por yega awe nochi. Pero bo ke pa awe mente, awe nochi nos resa pa bo. Na e momento ki rospondé, Bijbel si tuma kurashi. Awe tuma kurashi, nunka bo yama promé. Pero manera e hòmber ki el a tende ku Hesus ta pasa awe, bo sa tin tempu pa tur kos den e bida aki, ha? Bo no ta skuchando pa kasualidat. Tin un tempu stipulá pa tur kos bou di solo. I awe Dios a proponé pa enkontrá ku bo. Si bo rospondé na su yamada, e hòmber ke a rospondé di, Sí, Señor, mi ta bin. Ora el a tende, e ta yama bo, el a bula lanta, pero el a rospondé. El a rospondé Hesus, Lanta bai di awe. Hesus di, Ki bo ke mi hasi pa bo? Di mi ke mira. Awe bo tambe ke mira. Bo ke mira bo yunan krese. Bo ke mira bo mes salud. Bo ke mira goso, pas bek. Bo ke mira bo kasá bek. Bo ke mira bo yunan bek. Bo ke mira bo finansa restourá. Bo ke mira e awa kambiá den bida di bo matrimonio. Bo ke mira bo soñonan. Bo ke mira bo bida restaurá. Bo ke mira bo fuerte bek. Bo ke mira bo heridanan kurá. Bo ke mira bo tinashi na yen. Bo ke mira Dios move den bo bida. Bo ke mira maravianan. Bo ke mira un bida di triunfo. Awel e ta yama bo. Awel e bisa bo, Bai ruman. Paso ba kere, anto fe ta tende, fe ke men tende, ba tende yamada we mente ta yama bo, ke men ba tende. Anto fe ke men bo ta lanta, bo ta bai. Sobra dje historia, Dios ta fiel. E ken ku rosponde na e yamada lo mira e gloria di Dios. Na un otro okashon, e di dos bia, kaminda Hesus ta bisa e ta yama bo. Mi ta nar'é pa bo mente, bo ta kòrda? Maria ku Marta tambe ta manda yama riba Hesus. Lázaro, esun nan ruman ta malu seka di muri. Awe meinta kiko den bo ta seka di muri? Kiko den bo, kiko bo ta stima pero ta muriendo? Kisas un ser stimá. Pero kisas awe-meinda bo soñonan, bo speransa, bo goso ta muriendo den bo. Soledat ta matando bo, depreshon ta matando bo. E situashon, bo matrimonio ta muriendo, tin un tersero, tin bichi ta komiendo bo matrimonio, ta muriendo awe-meinda. Tuwene bo pas i bo goso ta muriendo awe mainta. Tuwene enemigo bo tin bo den su e kolebra a pika bo. E kolebra ka bin pa hòrta, mata, destruí a pika bo. Pero awe te wòrdu halsá, Hesus te wòrdu halsá pa duna bo triunfo. Oh, nan a manda yama riba Hesus. Nan a yama riba Hesus. Sobrá di historia ta kono Hesus a tarda. Hesus na Hesus a tende, tende Hesus aki. Tende ora nan yama, tende Hesus aki. E malesa aki no ta pa morto, ma pa e obranan di Dios keda manifestá den dje. O awe ku bisa loke bo ta den no ta pa bo destrukshon, ta pa Dios mustra bo su poder, pa Dios bin aden. E di bo sirkunstansha ta pa e obranan di Dios keda manifestá den bo, pa bo mira maravianan. O, Señor, di e malesa ki no ta pa morto, ma pa e gloria di Dios, e Yu di Dios keda glorifiká. Pa mañan bo konta, M'a bishitá Seman Santu i m'a sigui Hesus. Pasobra no ta bo hamber ki sigui Hesus, si no bin Seman Santu so, bo tin di sigui Hesus henter e kaminda. E Bijbel ta bisa bo e ora ei, El a konta e di m'a topa Hesus i awe mi ta mira, danki na Hesus. E hasi mi mira, awe mi ta mira, danki na Hesus. Oh, haleluya! E di e malesa aki ta pa e obranan di Dios. Tin crisis den e kas. Tin un kas kaminda Hesus tabata bai, tabatin crisis. Pero final di kuenta e historia ta konosí, Lázaro ta muri i Hesus ta yega despues di kuater dia ora ya Lázaro ta morto. Ya Lázaro ta morto. O ya Lázaro ta morto. Oh. Oh, Lázaro ya ta morto. E ta den San Juan 11, bo por les'é. Fele kuende Hesus ta yega. I obviamente Hesus nunka ta yega lat. P'esei mi ke por rospondé na su yamada. Ora Hesus yega, Maria ta bin afó. O, Maria ta bin afó. I Maria ta bisa, Señor, si bo tabata tei, mi ruman lo no a muri. Si bo ta tei, mi ruman lo no a muri, Marta ta bis'é. Jesus ta bis'é einan dje tekst masha konosí, Mi ta e resurekshon i mi ta e bida. Esun ku kere den mi lo no muri nunka. I tur esnan ku ta kere den mi, p'esei salbashon ta den Jesus, nan lo muri nunka. Bo ta kere esaki? Ora el a kaba di papia ku Marta, skucha e palabranan siguiente. I ora e Beibel ta bisa, Marta a bai seka Maria. Atenshon, atenshon. El a bai seka Maria, un muher kibrá. Un muhé yorando, obviamente ku ken mi ta papia? Un muher bou di lágrimanan profundo, un mama ku a pèrdè bo yu, un ruman ku a pèrdè un hende ku ta yora deskonsoladamente awe meinta. Ni pafó e muher ei a sali mas, su hende ku muher ni sali mas. Bo ta asina den luto, den tristesa. Como bo ni sali bin pafó mas. Pero awe bisa bo sus a yega. Marta bin pafó. Maria, pero Maria creyente, un basta a stop di kere. Bo tabata kere den Dios, pero a pasa tantu cos. Bo no a spera cu e yu ta muri tog. Bo no a spera cu bo ta perde trabou tog. Bo a spera un contesta positivo. Bo a kere tumor lo ta benigno, lo ta maligno. Oh, bo a spera cu e trabou lo habri pa bo, e trabou porta dal cera bo dilanti. Baño no! Oh, e ora ei, Hesus ta yega se ku muher, dos muher kibrá. Marta ta bin pafó, esun ta keda paden, den la, tur hende paden awe, bon ke ni sali, masha dia bon bai niun kaminda, masha dia ba, ba, bon, ta di luto bo ta, masha dia bo no tin speransa mas, loke ta di balor a muri, bo a keda desepshoná, speshal pasobra Hesus no a bin. Kisa bo a pidi orashon i tende bo no a kontestá. Pero awe mi ke pa bo Hesus a yega. Tende e palabranan ku Hesus ta bisa Marta aki. E ora ei Marta a kaba di bisa esaki, el a bai seka su ruman Maria i el a bis'é ketu ketu, E Maestro, Hesus, ta yama bo. Oh! Bo te awe mente, mi ruman? Bo tende dikon e siman aki yama e ta yama bo? Ta pasobra Hesus ta yama hende. Pero ora e yama bo, e di ku Maria bin afó. I bo a ripará atrobe, Beibel ta bisa, I Maria ora tende esaki, meskos ku e hòmber aya. Beibel di el a bula lanta, mi ta den San Juan 11, 29, el a bula lanta mesora i el a bai serka dje. El a yega seka dje. Oh! I ora Hesus a mir'é, Beibel ta bisa, Hesus sinti kompashon di dje. I el a bis'é, No yora mas. Hesus mes a yora, pasobra mi ta bai lanta bo ruman hòmber. Mi ta bai lanta, Beibel ta bisa, bo konmoví profundamente di unda bo ruman hòmber ta. E di unda loke muri ta, unda e tumba ta, unda e graf ta. I nan a bai ku Hesus na e graf. Hesus a bis'é, Mi no a bisa bo ku si bo kere lo bo mira e gloria di Dios? O, haleluya! Ora Maria a tende ku ta Hesus, El a sali bin pafó pasobra e di, Mi ta kere ku Hesus por lanta e morto aki. Awe mesun kos, si bo kere, si bo tin fe, atrobe. Kita fe? B'a tende ku Hesus a bisa bo bin, pero b'a lanta bai. Awe, tur di boso ku rospondé asina aki lo mira e gloria di Dios. Lo bo mira e gloria di Dios. E muhé ku a bula lanta bin afó, e mesun palabra, mesun palabra, e ta yama bo. El a bula bin afó, sali bin afó. Sobra di historia ta konosí. Señor a sinti kompashon di dje. O Señor dice, no yora mas. Unda bo a buta mi amigu? Unda boso a buta Lázaro? Hesus a bis'é, Pasobra kere. Pasobra kere ku mi tin poder pa lanta morto. Pasobra sali bin pafó. Pasobra kere. Bo ta mira e gloria di Dios. Bo ta mira e obranan maravioso di Dios. Bo ta mira e milagro di mas grandi. I esun ku mustra bo esaki ta e manera di mas grandi. Mi ta lanta morto pa mustra bo tambe ku si un dia bo muri den Cristo lo bo lanta, pasobra mi ta e resureccion, mi ta e bida. Sobra e historia ta konosí di Lázaro. Lázaro! Bin afó. Awe ke lanta den bo tur loke a muri. Awe ke lanta den bo tur loke a muri. Oh, awe si bo kere, ora bo lanta bin afó, e di ke otro, kiko bo ke mi hasi pa bo? Anto esaki el a bisa, bo tin mira e gloria di Dios. E biaha e di, mi ta bai lanta un morto. Mi tin lanta un morto, Lázaro! Lázaro! Yena bo nòmber awe mente, kiko den bo a muri? Kisas awe mente bo soño, bo speransa, bo bida. Awe ke bisa bo, lanta, lanta! I e hòmber a sali bin afó. I palabra di Dios ta bisa al bin afó ainda den mantel i bo di lòs e e e e bisti di morto, lag'é bai, lòs e lag'é bai. I e hòmber a lòs i tabata liber. Awe ke na bo bida nobo i libertat den Cristo. Haleluya! O Señor, mi ta alabá bo e meinta pa e kos tan maravioso ku bo ta bai hasi. Mi sa ku bo ta bai hasié, mi Señor. O, awe mi ke bisa bo, e ta bai lanta morto. E ta bai lanta un morto awe meinta. Tur hende, tur hende pa muri. Bo sintimentunan a muri. Bo goso a muri, bo pas a muri. E ta bai lanta bo awe meinta. E di kita e paña di morto, los'e, lag'é bai. E na bo bida i libertat awe. Awe mi ta konkluí bisando, e ta yama bo. Si bo rospondé, e ta yama bo. Bo tende un biaha mas ei? E ta yama bo. Mes un palabra i wak e akshon di tur esnan ku a risibí nan milager, nan salbashon, nan kambio, tur ku a eksperenshá kosnan maravioso. Nan a tende e invitashon. E ta yama bo, bula riba lanta bai kaminda Hesus ta. Awe meinta, si bo tande tende e yamada aki, i bo lanta yega na e pia dje krus, bo tambe lo mira bo milager. Bin, tin lugá pa bo. Nos lo traha lugá, nos sa kon nos lo hasi awe. Si lugá ki yena, nos lo pone stulnan mas seka, pero nos, pasobra Señor a hasi un milager awe den e nòmber di Hesus. Sali bo bin. Bin na tempu. Tin invitá tur di mester di un bai nifiká ki palabra ki awe bin. O awe meinta. Pa e grupo ku no por yega, pero bo ke pa ora Hesus yega awe, e hasi bo mira, e puntra bo ke bo ke pa e hasi pa bo. Pero awe mente tur ku ke haña un palabra ku ta duna bo bida nobo, tur ku ke tende Lázaro yena bo nòmber awe meinta, lanta riba! Bin afó. Sali for di tristesa, for di pobresa, for di sumpiñanan, sali for di kiko bo ta den, sali for di depreshon, sali for di soledat. Bin afó. E ta bai lòs bo, hasi bo liber. Na e momentu ku awe mente ta yama bo, awe pa pidi puntra bo ke bo ke pa bai hasi. Òf si bo rospondé awe, e ta yama bo. Awe meinta pa esnan ya respondé na e tres numernan di orashon. Mi ta bina bo un dies mi bo yama. I despues dje nos ta bin hasi orashon aki den tur esnan ku a yama bo e mainta i nos lo pone bo nòmber den e kaha di orashon awe nochi. E ta yama bo. Pasobra abo ku no por yega. Pero awor aki mi da bo dies minüt yama. Mi tin tres number, awe ta bisa bo kiko bo ke mi hasi pa bo. El a yama bo na nòmber awe, e di Bartimeo, yu di Timeo. Awe ke bisa bo mi sa yu di ken bo ta. Bo nòmber i yu i ken bo ta. E ta yama bo. E ke bisa bo awe, Sali bo bin. Tamba yama bo. Ta mi presensia den e lugá aki. Aisha Licenia, evangelista, ta esun ku a debí bin bisa bo, e ta yama bo. Pero ta ami ta yama bo. Mi ta e mensahero pa hiba bo na Hesus. Mi ta e mensahero pa tene bo man hiba bo na Hesus. Ma bo yamada awe meinta ta selestial. Ta Señor a yama bo. No rechasá e yamada aki. Ta yamada pa bo milagro, pa bo salbashon, bo liberashon, bo maravia, pa bo ta e hòmber ku e muher ku el a proponé pa bo ta, pa restorá bo famia, bo bida, pa lanta bo fo'i morto, pa hasi bo mira kos tan maravioso, pa lanta tur loke pa bo mira e gloria di Dios si bo kere awe. Pero tur dos bies bo bisa e mesun kos, Bo fe a salba bo, pasobra bo a tende mi yamada, sali bin. Bo eksperenshá kosnan. Pero aki grupo ku no por yega den tur manera, den momento aki mi ke bo yama rápidamente pasobra bo resa un orashon di poder awe meinta. I bo fe, pasobra bo tambe bisa Señor atami ki bo no por yega, Señor ta konosé bo. Wak, E konosé bo. Abo ku berdaderamente no por yega e sa i bo orashon debe kontestá. Pero abo ku ta pa falta di fe, pa desobediensia, bo no ta bin, laga mi bisa bo, Señor ta bisa bo tende aki, si e homber aki a keda sintá e bou le no haña su milager. Si Maria no a bin afó, nada lo pasa. Si e muher no a sali bai kaminda Hesus ta, si e homber no bai Siloam, nada lo pasa. Pero e esnan ku awe mente, Hesus sa ku bo no por yega. Pero bo ke bisa, Señor, ata mi aki. Bai yama mi awe meinta i ta mi mi respuesta. Yama awe meinta i manera e ta yama bo. Rospondé na su yamada awe meinta. Yama e number tres bia ocho sero un binti. E ta puntra bo ami kiko bo ke mi hasi pa bo. Tres bia ocho sero un binti, ocho seis nuebe binti un sinkuenta i ocho seis ocho. 88 92 Awe ta puntrando bo. Bo a repará kon kon Dios su kosnan ta? Riba e dia aki, riba un domingo di Ram, e ta sali Jeriko pa bai Jerusalèm, e ta topa e hòmber aki puntr'é, Awe ta puntra bo ke mi hasi pa bo? Mi ke bisa bo na kaminda pa krus. I e siman aki bo ta mira e kosnan maravioso ke ta bai hasi pa bo. Si bo sali bin, lo bo mira bo salbashon, lo bo mira bo restourashon, lo bo rekobrá bo bista, bo bida. Kada nochi nos kanda stap pa stap. P'esei bo mester bin prepará bo bida tur anochi tambe, no un anochi so. Si bo por prepará bo bida pasobra na final di e hornada aki, lo bo resusitá den un bida nobo otro siman. O, lo bo mira e gloria di Dios kana kuné siman aki. Sali bin afó e siman. Reserv'é. I manera e tekst a bisa, e hòmber a kita tur mantel. E Maria tambe a bula laga tur paña, laga tur kos atras, laga kas atras, laga kusinchi di lágrima atras. Lanta bai serka Hesus. Mi sa ki bo mester laga atras e siman aki pa bo yega serka Hesus. Tin un pensamentu ku ta religion ta prediká bo? No, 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 no. Mi no ta prediká, ta prediká bo Hesus i salbashon. Ku mi ke hasi bo baptista, metodista, adventista, kat. No, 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 no. Nos ke hasi bo ni. No. E invitashon ta bo salbashon den. P'esei no laga nada stroba bo di yega. E ministerio ta intentá divinamente instalá den e tempu aki pa prediká e evangelio puro di salbashon, e poder di salbashon. P'esei Dios libra nos di prediká otro kos sino Kristu i e krusifiká, e poder di Dios pa salba, sin obranan di lei. Oh, mi ke invitá bo, p'esei si bo tin un prehuisio ku ta religion ta bai hasi bo, ruman, No! Nos invitashon ta di Hesus p'e duna bo bida, p'e salba bo den pa bo sigui Hesus henter e kaminda. No laga nada stroba bo. Oh, sali bo bin, ruman, den e nòmber di Hesus. Yawé meinta ora mi ta na bo dies minüt mas pa mi sera e programa ki yawé meinta. Bo tin pa yama e number e ta puntra bo ki bo ke mi hasi pa bo. Awe bo ta skuchando, no ta pa koinsidensia, un ta kasualidat. Bo por identifiká ku e siegu aki. Bo tambe ke mira kosnan, bo ta kanta i kaminda, bo ta drop out den tur kos, bo a pèrdè bo bo estudio, bo a pèrdè bo kas, bo famia, bo a pèrdè bo dignidat, bo balor propio, bo goso, bo pas. Bo a pèrdè bo bida, bo a pèrdè bo mes. Awe ke bisa mi ke si bo mira kosnan. Pero manera e muher awor, tabata e hòmber ke a pèrdè tur kos, awor e muher, e muher ke a pèrdè su yu, e muher di lágrima a pèrdè su ruman, e muher ke a sinta na pia di Hesus, yorando paden ku ni pafó en ke sali bin. E ta den soledat, den rou, den tristesa, den lágrimanan, su úniko ruman hòmber. Awe, nan a bisa ketu ketu, e ta yama bo. E ta yama bo. Sali bo tambe bin awe meinta. E muhé tambe bula mes un palabra, el a bula lanta riba, bula lanta riba awe meinta. Bula bo bin. I Hesus lo bisa bo. El a sinti kompashon di dje. El a yora. Hesus a sinti, awe ki bisa mi ke sinti bo doló. P'esei mi a bin krus by the way, ha. Pasobra mi ke tuma, mi ke sinti bo doló, mi te tuma bo kar. P'esei siman aki ta e siman ku Dios ta bai sinti pa bo. E ta bita ta e siman di kompashon tambe. P'esei e pashon di Kristu, ha. E ta, e ta tuma nos lugá, e ta tuma nos karganan, e ta tuma nos pikánan, e ta, e ta komprondé nos. Awe ta bai tuma tur kos, tur loke ta hasi bo doló. El a sinti kompashon dje muher aki. I Beibel e wòrdu konmové profundamente. I di kende bo ruman ta bai lanta. Si bo kere, bo tin mira e gloria di Dios. Sobrá di historia ta konosí. E ruman a wòrdu lantá. Señor di Lázaro, yena bo nòmber awe. Bin afó. Bin afó. Awe ke yama bo bin afó. Meskos ku e bisa e ruman muhé, Bin afó, bo tambe ta bai saka bo for di graf. Saka bo for di skuridat. Saka bo di luto. Saka bo dje pos di perdishon. Saka bo di depreshon. Saka bo di bisio. Saka bo di tur loke bo no ke ta den mas. Saka bo di Egipto. Saka bo di debe. Saka bo di amargura. Saka bo di tristesa. Saka bo di rabia. Saka bo di odio. Hasi bo di bo hende nobo. Los e laga bai. Saka bo duna bo bida nobo i los e fi paña di morto. E ta bai los tur kos ku tin bo mará. Hasi bo gana di libertat di viktoria awe. Ku Dios bendici su palabra awe meinta. Mi ta dabo algun minuut mas pa bo yama e tres numbernan pa nos hasi orashon final. E numbernan un bia mas awe pregunta kiko bo ke mi hasi pa bo. Ta special pa esnan ku no por yega awe nochi lamentablemente nos lo no transmiti, nos lo grab'é si posterior lo bo skuch'é. Pero e programa aki ta bay ta pasobra e yamada ta pa bin i nos no por hasi otro si loke Hesus bisa. Wak tin bia Hesus a papia un palabra so na kura distansha. Ma e siman kila inspira pa bisa kawon e ta yama bo. E ta yama bo ku mi bo tin di rosponde. Bo tin mira maravia na ruman. O Dios mi ta alaba bo. Mi ta alaba bo Señor. O Señor mi ta alaba bo. O Señor mi ta bendiciona bo nomber. O Dios mi ta bendiciona bo nomber. Ta bo palabra. Yama rapidamente dos number na wmeinta mientras e alabansa aki ta bisa Señor. Bo merece tur honor y tur e gloria. Disfruta di dje. Sos debe prepara pa nos bai yama Dios danki awe meinta. Yama rapidamente, mi ta duna bo algun momento pa bo yama e tres numernan aki. Un bia mas, tres bia ocho, sero un binti. Awe Jesús a pasa cerca bo y e pregunta ta, e pregunta ta, Kiko bo ke mi hasi pa bo? El a yama bo, bo a tende su bos, p'esei bo ta scuchando awe meinta. Kiko bo ke hasi pa bo awe meinta? Si bo kere Dios rospondé na yamada aki, lo bo mira e obra di Dios. Hesus su bisiamo ta bo fe, pasobra bo a kere, bo a tende pero bo a akshoná, i bo akshon awe ta yama. Bo fe a salba bo. I mes ora el a rekobrá su bista. Tendo ku awe ta bebe un milagro, awe meinta mes, promé ku e siman kuminsá òf na komienso ku awe meinta. Pero mester tin fe pa yama awe meinta. Pero ora Maria tende e ta yama bo, el a bula riba bin afó. Manera e ta. P'esei mei manera bo ta ku lágrimanan, pero bin manera bo ta. No wòri ku hende ta wak bo ta yora. No wòri ku hende, ora Hesus yama no wòri ku hende. Maria sali bai pafó, e di bula lanta bai laga tur hende ta yora e tras, bula lanta bula bai. Awe lanta bo bin ruman. No laga niun hende, niun amigu, niun ruman, niun pareha, niun hende stroba bo di buska Hesus, niun pensamentu, niun prehuisio. I nos invitashon esei pa bo aseptá Kristu, pa bo sigui Hesus. Un ta invitashon pa bo kambia di religion. Un ta siman pa nos bisa bo tin pa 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 hasi bo pa hasi bo un siguidó di Hesus i mira obra maravioso di Dios den bo bida. Aleluya. Awe mente e yamada bisa bo tin aki, mi ke lanta bo ruman. Mi ke duna bida, mi ke mustra, mi ke da bo resurekshon. Mi ke mustra bo mi poder pa resusitá morto. Kiko a muri den bo? Kiko bo goso, bo amor, tin una meti un matrimonio kaminda biña kaba, boso amor a muri i ta unikamente un milagro, e homber bisa mi no tin sinti nada mas pa bo, e muher bisa bo, of boso dos, pero awe den e nomber di Jesus bo ke mira un milager? Sali bo biña afó. Tin una meinta ya bo no ta soña nada mas, bo a muri, tin una ku sintimentonan ta morto, of hende a mata bo ku palabranan duru. Ku bo no ta sinti nada mas a krak bo asina tantu. Awe ke na bo bida nobo resurekshon. Bo tin algun minut, bo tin sinku minut mas pa yama. Mi ta kontando sinku minut pa yama tres bia ocho sero un binti. Tres bia ocho sero un binti. Ocho seis nuebe binti un sinkuenta. I tambe ocho seis ocho ochenta ocho menos. Awe bo fe. Fe ta yama. Tur ku no por yega yama. O Señor, abo ta e úniko Dios berdadero, Señor. How many of you know that he's deserving of our praise? Somebody say, only you. Listen, choir. Can you lift your hands to him tonight? He's worthy. One more time, boy. Say, Lord. Obviamente ta yama E ta yama bo I na momento ki tur esnan ku lo no por yega Señor konosé bo El a proponé bo no skucha pa kasualidat El a proponé pa hasi un maravia den bo bida obviamente Pero e sa ku abo ku no por yega bou di ningun sirkunstansha Awe ke bisa bo na e momento aki Manera Bartimeo grita na mi I lo mi mustra bo kosnan grandi. Mi ta bin tuma ainda un sinku minuut mas pasobra tin mas hende ku ke yama bo e meinta. Bo e numero ku pa bolbe yama un di nan, tres bia ocho sero un binti, pasobra e pregunta bo e meinta ta ora Hesus pasa, ora e yama bo, ta pa mustra bo kosnan grandi. Awe tin ta bin mira, bo tin mira bida restourá. Tur lo wòrdu hòrtá fe bo ta biniendo bèk. Bo milager ta na kaminda. Si bo rospondé awe, Hesus ta pasando yama, yama, yama awe mainta. Tur dos a grita, E ta yama bo. Bo tin di rospondé na su yamada awe mainta. Te a pasa awe mainta. Yama rápidamente un bia mas, tres bia ocho, sero un binti, tres bia ocho, sero un binti, ocho seis nuebe, bintiun sinkuenta. I tambe ocho seis ocho, ochenta ocho nobenta e dos. I te ora ku mi sera e programa aki mes un djis, bo por sigui yama te djesunor awe mainta. Pasobra ora nos lo tuma bo nòmber nos lo but'é den e kaha di orashon awenochi. I kere Dios. Hesus a bisa e muher, Mi no a bisa bo si bo tin fe, si bo kere, lo bo mira e gloria di Dios? Lo bo mira maravianan, kosnan maravioso si bo kere. Pero pa tende abo ki ta kere, kere ke mi bo ta tende e ta yama bo, bula lanta, bo bai, si ta bo akshon di fe. Anto tur ku lanta bin awe lo mira maravianan, kosnan grandi den e nòmber di Hesus. Skucha un bia mas, pa repará nada koinsidensia, bo sa ora Dios bisa mi e tema aki, di Señor dikon? Señor revelá gewoon e ta yama bo. I despues bo ta tuma nota ku e historia aki di hòmber ta nèt e Domingu di Ram. Hesus sali Jeriko pa bai Herusalèm pa entrá di triunfo e djadumingu mainta ei, e promé di e siman ei. E yawe mainta e mensahe aki e ta yama bo. Mi ta hasi invitashon final awe mainta pa bo ta konvensí di direkshon ku tur kos. Miéntras sigui ami tres tumba awe mainta despues lo mi hasi orashon final. Mi tin un blachi aki nan. Símbolo di tur nòmber wòrdu skirbí i nos lo resa pa bo bemeita i kere Dios a wens ku mi pone man riba e blachi aki. E ta simbolisá tur ku a yama bemeita. Esnan ku no por a drenta tambe. Nos lo resa i abo tin di kere Dios milager. Bo tin algun minuut mas pa tres bia ocho sera un 20. Tres bia ocho sera un 20. Awe pregunta kiko bo ke mi hasi pa bo. Awe bo fe lo hasi lo habri porta pa kosnan grandi. Pero bo fe awe ta rosponde na su yamada. I bestan paso Dios sa ku bo no por yega. Awe bo tin por na e momentunan aki pa bo rosponde na su yamada. Un bia mas, tres bia ocho sero un 20. Awe ku puntra, ki bo ke mi hasi pa bo den e siman di maravia aki? Ki bo ke mi hasi pa bo djaluna, djarason? Ki bo ke mi hasi pa bo, ruman? Habri bo kurason ku ne awe meinta. Ta ora e yama bo pa hasi bo un oferta. Awe, rospondé, no duda pa si bo kere Dios. Awe esaki ta fe. Bo yamado ta un yamado di fe awe, demostrá bo tin fe. Pasobra Señor, bo bisa, si bo yama na mi, mi ta skucha. Esei lo bisa bo tòg? Awor yama un number, awe Romano bin di akuerdo ku bo, ocho seis nuebe, 21 50 8 6 9 21 50 3 bia 8 0 1 20 3 bia 8 0 y 8 6 8 88 92. Ata invitacion final awe pa mi cera e programa aki awe mainta. Oh Señor, move Señor. E regalo celestial. Ministerio Ora di Poder y Radio Delta En konekshon ku Siman Santu, Siman Mayo 2024 ta invitá bo na un siman poderoso di alabansa, di orashon, di sanashon, di salbashon i Oh liberashon sí, titulá Señor, do E it ta yama Lord. bo. Bo Kada tende? anochi i mainti segun Hesus ta ser halsá riba e krus i bo mira na e sakrifisio na e krus i aseptá su yamada, lo bo sali Aseptá konvensí ku e e ta yamada, yama bo. aseptá e Pa hasi bo yamada. mira kosnan grandi i maravioso i risibí bo milager. Pa seka bo lágrimanan, duna bo konsuelo i liberá bo di soledat i tur otro kadenanan. Pa restourá i yena bo bida, bo famia, bo salud, bo finansa i bo soñonan. Pa duna bo salbashon, goso, pas, speransa i riba tur kos, bida eterno. E magno evento aki lo tuma lugá kuminsando djadumingu anochi bintikuater di mart di shete ora i diesinku pa ocho ora i kuarenta i sinku i lo sigui tur anochi te ku Bièrnè Santu, ku eksepshon di djamars anochi. Djasabra 30 di mart i djadumingu 31 di mart, Pasku Resurekshon, lo ta di dies or di mainta pa diesdos or di merdia. E lugá lo ta e Sentro di Formashon i Evangelismo na Radio Delta, na Kaya Kolonel Kai Winkel number 30, pegá ku Marina Kazerne. Orador lo ta Evangelista Dòkter Aisha Licenia. Entrada lo ta kompletamente grátis. Djis bini ku fe, bini ku speransa, bin ku kurashi, bini manera bo ta, pasobra pa medio di su heridanan lo bo ta kompletamente kurá. E ta warda bo, nos tambe ta warda bo. Bo tende? Awe bo tende ta yama bo. Dos historia asina profundo i bunita. Un di nan riba djadumingu di palma i of rama, e otro asina bunita e ta yama bo. Si bo rospondé, oh, bo ta mira cosa maraviyoso. E ta wòrdu halsá un bia mas riba e krus. Segun e wòrdu halsá, mi ke bisa bo, e ta bai yama bo bin na e krus. I si manera e hòmber siegu bo sali bin, lo bo bai ta mira. Si manera e hòmber siegu bo bula al ba tende e yamada, bo bula bin. Segun e wòrdu halsá, ruman, mi ke bisa bo, lo bo mira kosnan maravioso. Lo tin liberashon i sanashon. Lo tin bida, famia, finansanan restourá. Lo tin relashonnan ku a muri ku lo biba. Lo tin yunan ku lo bolbe kas. Oh, mi ke bisa bo, lo tin liberashon. Lo bo tende lòs e lag'e bai. Lo bo tende Lázaro bin afó. Bida nobo, speransa nobo, trabou nobo, un bida transformá. Oh Dios, mi ta alabá bo. We give you praise. Bo ta wòrdu halsá awe nochi, Señor. Bo ta bai hala hende serka bo, Señor. Nos ta kla, oh Dios. Nos ta kla pa halsá bo awe, Señor. Mi ta kla, oh Dios. Nos a yama nan bin serka bo, Señor. Awor abo hasi bo trabou, Señor. Bo a bisa nos, Tene nan man, hala nan bin serka bo, Señor. Awor abo move. Oh, abo intervení, Señor. Abo salba nan, oh Dios. Abo salba nan, oh Dios. Abo hasi milagro awor, Señor. Abo kura nan, oh Dios. Abo lanta murto awe, Señor. Abo lanta speransa awe mainta, Señor. Oh Dios, mi ta alabá bo, mi ta alabá bo. I bless your name, God. Nos alsa bo haltu awe, Señor. Bo ta bay kura tur ku wòrdu piká, tur ku ta heridá, tur ku ta kansá i kargá, oh Dios. Tur bou di lágrima manera Maria, tur esnan desesperá, esnan ku no ta mira salida mas. Esnan den grafnan, esnan den burakunan, esnan den pos, oh Dios. Esnan kanti kaminda, oh Dios. Esnan rechasá, esnan ke bashí, oh Dios. Yena we mainta, mi Dios. Danki, Señor. Mi ta p'e orashon final un chis. Sigui yama e dos tumbanan. Mi ta ku un blachi awe símbolo di tur ku a yama. We praise your name. Oh, bo sirkunstansha bo no ta keda manera bo a bin, ruman. Pasobra bo sirkunstansha ta oportunidat pa e obranan di Dios, pa e gloria di Dios keda manifestá. Si bo kere, si bo tin fe, lo bo mira e gloria di Dios. Pero fe ta tende bo menta, ta tende Dios, anto bula lanta bai. Fe ta e akshon di fe. Ta ora bo bai Siloam, ta ora bo bai serka Hesus, ta ora Maria bin serka Hesus, ta ora muher a penetrá den e multitut yega serka Hesus. Fe a tuma lugá. Milagro a tuma lugá. Sanashon a tuma lugá den e nòmber di Hesus. Oh, be lifted. Danki, Señor, bo palabra awe mainta. Mi ta yega na e momento di orashon final awe mainta. Mi tin un blachi mi dilanti kaminda tur nòmber ku a wòrdu menshoná awe mainta na bai ofer. Señor sa ora el a pasa e dia esei ta Bartimeo. Yu di Timeo. Danki si bo presencia obviamente. Nos pasa oracion final obviamente. Mi tin un blachi blanco mi dilanti awe mainta. Señor a mira tur e nombernan. Tur cu a yama awe mainta. Y lo sigui yama. Awe bo nomber nomber lo den e caha di oracion awe nochi. Pero mi ta resa pa tur ku a yama awe-mente, sigui yama e dos numbernan si. Nos a bini abo te dje su nor awe-mente, no duda pa yama, awe ta un dia di fe. Tata, o mi Dios, mi sa ku bo ta skucha ora bo yunan yama riba bo, Señor. Señor, ata bo instrumento awe-mente. Kla pa bo usa mi un bia mas, pa bo honra i bo gloria. Awe mainta komo mensahero, Señor, nos a bai, nos a bai seka e hòmber siego Bartimeo, i nos a bis'é, Señor, e ta yama bo. I awe nochi, Señor, un bia mas, lo bo usa e sirbidó ki pa dal un gritu na hende, pasobra awe nochi hende bai tene un yamada di bo un bia mas den e sala aki, Señor, i awe literal nan por sali bin dilanti i rospondé na bo yamada. Oh, ruman, mi ke bisa bo, ta bai tin un yamada awe nochi den e sala aki. Si ora bo yega, ta bai tin un yamada den e sala, i ken ku rospondé? Oh, Señor, awe mainta. Manera Marta, o Dios, komo mensahero e meinta. Nos a bai seka Marianan, o Dios, i nos a bisa nan den privá, manera rumannan aki a yama den privá e meinta, E ta yama bo, bin afó. E ta yama bo, ora e yama bo, bo sali. Ta mustra bo maravianan. Señor, awe meinta bo a puntra, awe hopi a rospondé na bo yamada. Esnan ku no por sali bin, Señor, bo konosé nan pa nòmber. Awe meinta kada un dje nòmbernan aki, Señor, a bin bo dilanti. Manera e hòmber siegunan a kai bo dilanti i bo a puntr'é, Kiko bo ke mi hasi pa bo? Señor, bo a mira e petishonnan awe mainta. Ora bo mira, bo a sinti kompashon di e hòmber aki. Ora Maria bini afó, bo a wòrdu profundamente konmoví. Bo por identifiká, bo por komprondé nos sintimentu, nos sirkunstansia, nos doló, nos lágrimanan, nos bashí, nos frustrashon. O Dios di kompashon, Dios di miserikòrdia, awe mainta mi ta pone man riba e blachi aki, Señor. Abo a mira tur loke ta desea di bo pueblo awe mainta. Bo a mira hende ku a wòrdu kurá. Bo a mira hende ku a wòrdu saká di pos di debe, pos di desesperashon. Bo a mira hende kantu di kaminda, limosneronan, o Dios. Bo a mira hende tumbá abou. Bo a mira nan kibrá. Bo a mira matrimonionan destruí, o Dios. Bo a mira tur kos, Señor, bo ta aki nawe mainta. Señor, bo a mira un muher ta yora morto. Bo a mira un hende, Señor, sabiendo ku no tin speransa mas. Bo a mira un hende ta yora desesperá awe mainta, o Dios. Nos a pone man riba e blachi aki, o Dios. Ruman, awe mainta, bo tin di kere Dios, i bo kere Dios, lo bo mira e gloria di Dios. Pasobra rospondé Hesus awe mainta, Bo a yama e ruman ministrá na bo. Pasobra bo no por yega awe ke bisa bo. Den e nòmber di Hesus awe mi ta deklará, Bo fe a salba bo. Bai i sea kurá di bo sirkunstansia. Bai i ta libre den e nòmber di Hesus awe mainta. Nos ta bini awe mainta kontra tur kadena, Señor, i ta deklará nan kibrá. Nos ta deklará, Señor, bista spiritual pa mira bo obranan awe mainta, Señor. Nos ta reprendé tur obra dje enemigu, o Señor. O, bo a bin pa destruí su obranan. Segun bo wòrdu halsá, o Dios, sana abo pueblo di e pikánan di kolebra, o Dios. Pero awe mainta, o Dios, nan a sali bin afó. I bo wòrdu profundamente konmoví, o Dios. Bo a sinti kompashon di Maria. O Dios, awe mainta, ora hende pidi bo den pasado, tene kompashon di mi. Tene miserikòrdia di mi, Señor. Nunka bo pasa nan forbij. Awe mainta, mi Dios, a tu lista largu bo dilanti ki, o Dios. No pasa nan forbij, Señor. Para ketu awe mainta, mi neba puntra unda e graf ta. Unda ta si doló? Unda e lágrimanan ta? Unda badera bo soño, bo vishon? Unda badera bo real? Unda ta? Na mi chèns pa na bo bida bèk nobo. Lázaro bin afó. Señor, lanta un hende awe meinta. Lanta un ku ta yora, lanta un ku a muri. Lòs habri su graf, Señor. Habri esaki fi laga skure, Señor. Laga e mira lus di speransa i e gloria di Dios awe meinta. Pasobra bo a bisa, Esun ku kere, si bo tin fe lo mira e gloria di Dios. Mustra bo obra maravioso awe meinta. Tin un hende a wòrdu saná na e momentu aki den e nòmber di Hesus. Tin un ta hañando su liberashon den e nòmber di Hesus. Tin un hende hañando su sanashon, su salbashon den e nòmber di Hesus. Mi ta yama bo awe meinta, Lázaro! Lázaro! Señor, abo grita awe meinta, sali bin afó. Risibí bida nobo. Risibí bendishon awe. Los e lag'é bai, Señor, e ser liber. Mi ta alabá Bo, Señor, pa e milagro tuma lugá den lugá aki awe meinta. I pa e maravianan ku Bo ta bai hasi e siman aki, Señor. Ku hende por bin tende Bo palabra, o Dios. Pa esnan ku mester bin awor, esnan ku no por a bin, Bo a tende nan orashon i Bo a kontestá nan, o Dios. Pero nos ta reprende tur spiritu di falta di fe awe Dios i hasiende hala serka i eksperensha bo gloria. Danki pa e kosa maravioso ku ta bay hasi. Den e nomber di Jesus. Amen. Tata mi ta alaba bo. Mi ta alabá bo, Señor. Mi ta bendishoná bo nòmber, Señor. You did it, Lord, again. Awor mainta nos tin algun minuut mas. Mi ta bai sera e programa e parti ki awe mainta, pero mi ke invitá bo pa bo prepará, bo tin tur e tempu, no laga nada strobá bo, bo tende invitashon awe mainta. E ta yama bo. Bo a tende dos bia kaminda el a yama hende i ora nan a rospondé, anto ora e yama so bo bin. Bin afó, sali bo bin afó. E hòmber a lanta bai serka Hesus. Maria bin afó, kaminda Hesus ta. Awe ta wòrdu halsá haltu den e kru, den lugá aki awe mainta, awe nochi. Ken ku yega i mira na dje, lo haña salbashon, lo haña liberashon, lo haña e pregunta, Ki bo ke mi hasi pa bo? Lo haña bo breakthrough. Bo haña bo salida. Mi ta deklará kosnan bon den e nòmber di Hesus. Haleluya. Un kenda mi otro di gradisí awe mente bisa Señor, Bo meresé tur honor i tur e gloria. Mi ta terminando awe mente ku alabansa. Manda Dios danki kaba pa loke el a hasi kaba den bo bida. Kuma si bo kier lo bo mira e gloria di Dios. Tata mi ta alaba bo pa e cosa ku bo a hasi bo mente kaba. Mi ta alaba bo pa hende salba i sana bo mente, Señor. Mi ta alaba bo pa e don di fe, oh Dios. Mi ta alaba bo, Señor, ku ya bo a kura algun. Bo a mustra bo poder, tiu hende ku awe pa salb'é kabo Dios. Pero tiu hende awe, Señor, bo ke hasi un maravia den su bida. Mi ta reprendé falta di fe i desobediensia awe, Señor. Paso si respondé l'e mira bo gloria, Señor. Bo a mustra mi ku bo ta bai sana, bo ta bai salba, bo ta bai hasi hende liber di bèrdat. Bo tin una nan bida eterna, pasobra bo kare tende bo bos i niun hende por ranka nan di bo. Bo ta duna nan, bo ta mustra nan bo gloria. Bo ta mustra maravianan den e lugá aki, Señor. Si hende por kere, duna e don di fe awe mainta, Señor. Danki pa bo palabra, Señor. E mainta ei, bo sa. Ora bo mira e hende neglisha nan salbashon na bo doló. E mainta Hesus a yora. Mi ke pa bo sa dumi di rama. Hesus a yora e dia ei. El a yora na morto di na morto di Lázaro. Pero bes ki otro el a yora? E di, Oh Herusalèm, nan no a rekonosé komo e Mesias i nan a proponé pa mat'é. Hesus a yora. Kon nan por neglishá un salbashon asina grandi? Hesus a yora ora el a mira kon hende a neglishá su salbashon. I mi kurason ta hasi doló pa hendenan ku lo Dios ta bisa bo den mi ke salba bo, pero mi sa pa ki rason awe mainta lo bo rechasá e oferta aki. No laga e momentu bo forbei. Dios a proponé pa salba bo, ruman. Awe, Señor, no laga ningun ku bo a proponé pa salba su kurason ta duru i bai pèrdí, o Dios. Bai yora riba Herúsalèm, pasobra nan a mata e profetanan, bo a bisa, Señor, nan a rechasá bo komo Mesías i nan a mata bo, Señor, na e krus. Pero permití ku e biaha, Señor, historia no ripití, ku hende rospondé na bo yamada, Señor, i koroná bo, Señor, komo Rei i komo Salbador. O Señor, e ta esun den nòmber di Hesus, koroná bo komo Salbador i Rei. Danki, Señor. Ku Dios bendishoná bo di e forma ki final di Ora di Poder awe mainta. Ku e palabra awe mainta, e ta yama bo. No sea kabesura desobedesido. No sea, no ignorá su yamada. No sea negligente, pasobra lo lo lamentá. Hesus a yora e dia lamentando ku hende no a kapta e invitashon. Awe mainta nos ta wardá. Nos interes, mi ruman, mi ke bo komprende awe, mi mi interes mi no mester di bo sèn. E ministerio no ta buskando plaka di niun hende. Boso ofrenda ta mas ku bon bini pa ekspandé e reino di Dios, sí, pero nos no mester di boso plaka. Nos no buskando fama. Nos no buskando popularidat obviamente. Nos úniko interes ta bo salbashon eterno den Kristu Hesus. Den e siglonan ku ta bini, den e bida aki bo salbashon, bo bienestar, kos tan bon, pasobra tin ningun ku sigui Hesus ku no risibi den e bida aki maravia, milagernan. I den esei ku ta bin bida eterna. Sigui yama awe, laga un resa ku bo awe meinta, i bo no a wòrdu presentá awe nochi tambe. Tur ku a yama awe meinta, segun nos ta resa awe nochi, den anochi di sanashon. Ki bo ke pa hasi pa bo awe meinta? Mi ta na bo te djesunora awe meinta, bo por yama e tres numbernan, tres bia ocho, sero, un, binti. Bo nòmber, si bo wòrdu aki, bo nòmber no tabata den tres bia ocho, sero, un, binti, ocho, seis, nuebe, bintiun, sinkuenta. i tres bia ocho se ocho seis ocho ochenta ocho nobenta i dos. Nos a bai terminá awe meinta. Señor bo so meresé. I give you thanks. Danki pa e sakrifisio Señor. Danki Señor pa muri na e krus. Danki pa e sakrifisio Señor. Danki pa e plan di salbashon Señor. Bendiciona bo pueblo mente, Señor. Cu bo palabra bo mente, Dios poderoso. No bolbe bek bashí sin cumpli e proposito pa cual bo mand'é. Danki Señor. Niun otro Dios sino abo Señor. Oh danki Señor p'e sacrificio. Awe meinta ora nos mira e sacrificio aki Señor, ta un cos cu nos bisa bo si Señor. Si Señor a ta mi aki. Mi ta warda bo ki rato ruman. Cu Dios bendiciona bo. Cu Dios warda bo kita tur strobamento. Kita tur mantel, bula lanta riba. Bin, lo bo mira maravianan den e nomber di Jesus. Ta bo ta Maria awe meinta. Yena bo nomber lugar di Bartimeo, yena bo nomber awe meinta. Na lugar di Maria, yena bo nomber awe meinta. Bula bo lanta bin, ruman, den e nomber di Jesus. God bless you. Terminando awe meinta. Awor sin mas, ku Dios bendishoná bo i ku Dios wardá bo. Señor, mi ta deklará awe mainta, Señor, ku nos hasi nos trabou. Bo a manda nos yama i nos a yama. I awe nochi bo ta bai hasi ekstendé un yamado mas, o Señor. I nos a ku tur ku rospondé ora na den e sala ki bo yamada na e krus lo hasi maravianan. Danki pa tur ku ta respondiendo na bo, Señor. Danki bo Spiritu ta move den nan kurason, kita tur obstákulo, Señor. Trese nan. Danki bo palabra bo e meinta. Danki pa e rumannan ku ta ministrando ainda den orashon, o Dios. Konsolando, bo ta respondiendo awe, Señor. Danki pa tur kos. Señor, nos ta konsagrá nos bida kompletamente na bo. Awe mera nunka promé, Señor. Mi ke bo usa bo siervo awe meinta, Señor, apesar di su imperfekshonnan den humanidat. Pero pa nos ta un bèrdat e vaso transparente ei, Señor, útil, yamá den tema di esaki, pa prediká e poder di Dios pa salba. Ku hende por bin awe sin ningun prehuisio, Señor, pasobra bèrdat loke nan lo tende ta e poder di Dios pa salba. Den e nòmber di Hesus. Danki pa loke bo a hasi awe meinta. Danki pa bidanan restourá. Danki pa salud restourá. Danki pa matrimonio restourá. Danki pa salbashon. Danki pa bo misericordia, bo gracia. Ku awe meinta bo a bisa, Señor, bo fe a salba bo. Danki ku nan a wòrdu salbá, ku a aseptá bo awe meinta, Señor, komo nan Salbador. I awor duna nan bo bendishonnan, Señor. Den e nòmber di Hesus. Amèn. Ku Dios bendishoná bo i warda bo. Amèn. Kòrda bin tempran awe nochi nos ta fei kuartu pa shete atenshon. Bo por bin si bo tin bo situashon, bo tin bo karganan pisá. Nos a tin dos sala speshal di orashon aki den. Bo por yega for di tempran for di kuartu pa shete promé ke ke alabansa kuminsá. Nos a tin 25 minüt di orashon den e salanan di orashon tur anochi durante e siman. Bo ta bin ku bo karga i lo bo no sali mesun kos. E siman aki Na final lo bo a resusitá den un bida nobo, den e hende ku Dios a krea bo bo ta den e nòmber di Hesus. O Dios, danki pa bo presensia. Danki Señor, danki Señor. Nos termina e parti ku awe-mente, invitando bo awe-mente pa bo sigui. Bo tin algun minut pa dos pa tres tumbanan, bo nòmber lo ta den esnan ku no por yega, pero awe nochi bo ke nos resa pa bo. I bo bisa, Señor, bo nòmber lo yega riba e papel, i Señor lo papia na distansha, pasobra bo no por yega, i bo sirkunstansha lo ta kai. Awe nochi lo papia resta na distansha tambe, den e nòmber di Hesus. Bisa si awe meinta. Danki rumannan, ku Dios bendishoná boso. My soul says yes, says yes, say yes. Yamas e numbernan ta tres bia ocho sero un binti, ocho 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 sero un binti, ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. Awe nos tur esta na distansia pa bos ku no por yega i ocho seis ocho 88 92. No duda pa yama. Bisa Señor sí. Lo bo mira cosa maraviyoso. My soul, bisa sí awe meinta. Bisa sí na su yamada, ruman. My soul says yes.